Ҫурт-йӗр хӑпартас енӗпе тӗп хулара кӑҫал пысӑк ҫитӗнӳ тӑвас тӗллевлӗ. Ҫак кӑтартӑва 430 000 тӑваткал метра ҫитересшӗн. Тепӗр майлӑ каласан, ку вӑл 9000 ытла хваттер. Шупашкарӑн ҫур ҫулхи кӑтартӑвӗсене пӗтӗмлетнӗ май ҫитес ултӑ уйӑхри тӗллевсене палӑртрӗҫ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин палӑртнӑ наци проекчӗсем пӗтӗмпех вырӑнта пурӑнакансен пурнӑҫ шайне ӳстерес тӗллевлӗ. Вӗсем пурӑнмалли хӑтлӑ условисем тӑвассипе, туризма аталантарассипе, социаллӑ ытти ыйтӑва татса парассипе ҫыхӑннӑ. Шупашкарта паян 11 наци проекчӗ пурнӑҫланать. Вӗсене ӗҫе кӗртме федераци тата республика бюджетӗнчен 3 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑҫта мӗн юсамалла, хӑш урама мӗнле ят памалла, хула администрацийӗ йӗркелекен ытти пуҫарӑва та пӗтӗмпех халӗ Шупашкарта пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Ку тӗллевпе юлашки ҫулсенче «Уҫӑ хула» проект пурнӑҫланать. Паян унта 20 000 ҫын хутшӑнать. Йӗркелӳҫӗсем сасӑлава хутшӑнакансен шучӗ ҫывӑх вӑхӑтра ӳсессе шанаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул тӗп хулара 405 000 тӑваткал метр пурӑнмалли лаптӑк хута янӑ. Кӑҫал Шупашкар ку енӗпе рекорд лартасшӑн. Ҫак кӑтартӑва 430 000 тӑваткал метра ҫитересшӗн. Алексей Ладыков тӗп хулара пурӑнакансене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫармалли программа та ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланни ҫинчен пӗлтерчӗ. Халӑх пуҫарӑвӗ проектпа районсен ҫеҫ мар, хуламӑрӑн сӑн-сӑпачӗ те ҫӗнелсе те хӑтлӑланса пырать. Патшалӑх тата ҫынсен пӗрлехи вӑйӗпе чылай паха ӗҫ тума май килнӗ. Халӗ Шупашкар хӑйӗн сумлӑ юбилейне паллӑ тума хатӗрленет. Ҫавна май чылай ҫӗрте юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта Мускав ҫыранӗ, Хӗрлӗ тӳрем, ҫӗнӗ микрорайонсенчи ҫул-йӗр те, ытти пысӑк проектсем те кӗреҫҫӗ. Пухӑва пӗтӗмлетнӗ май Иван Моторин премьер-министр Чӑваш Республикин аталанӑвӗнче пӗтӗмӗшле илсен Шупашкар хулин тӳпи те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑннине палӑртрӗ.